Ücümlerge qarşı işbirlik. Helsinkte melez telükelerine qarşılıq merkezi açıldı. Onı 12 memleket teşkil etti, Finlândiya, İsveçiya, Norvegiya, Amerika Qoşma Ştatları, Frenkistan, Almaniya, Büyük Britaniya, İspaniya, Poloniya, Estoniya, Latviya ve Litvaniya. Merkezge Şimaliy Atlantik bilgi de yardım etecek. NATOda qayd etilgeni kibi, Rusiyege ayrıca diqqat etilecek, çünki bu memleket defalarca Amerika Qoşma Ştatları, Avropa ve Ukrainada kergin areketlerge bağlı edi, şu cümleden Qoşma Ştatlarda saylav ketişatına kirişe edi ve alâ daa Donbasstaki silâlı zıddiyetniñ artmasına tesir etmekte. Merkez umumiy talimlerini keçirmege, malümat ile almaşuv usullarını eyileştirmege ve araştırmalarnı keçirmege planlaştıra.